bounds. Nap, alah, Nap. Ndak usah kau ratokan Bundo lai. Kau tu harusnyo mandoakan inyo. Ndak ratokan inyo ka iko lo. Tiap ari siang kau ka iko lai. Patang baru basuo, Bang, ka namo deko. Alah, Nap. Nah, ibo ko Siti. Siti ko lah kayak alun caliak kau tu. Ikhlaskan se lah inyo lah. Manga diratok-ratok an. Inyo walaupun lah maningga juo, di ati awak masih ado gitu. Bunda. Eh, mau buat anu kopi deh. Ni malem apa? Suruh si Siti tu. Kau jadi anak payah bana di situ. Ni urang malem urang lai. Eh, Siti. Apo, Mak? Tolong kau buat anu kopi ni. Gulonyo baa? Gulo juo kau tanyo. Kau tahu aden tu tensi den tinggi. Kau buat sudah, sudah. Bunda, diamlah mande lai. Jan maratok mande lai. Ndak ibo mande caliak Siti mande. Diamlah mande lai. Ndak usah ditangih nan buek tu. Mande diamlah. Ti, Siti. Mama. Ma kopi den nyo? Iyo, tunggu sabanta. Antikan lo den ka bauban baru dapek kopi ko. Iyo, tunggu sabanta, Mama. Jadi den tunggu. Iyo, diamlah mande lai. Malah si Siti. Palo sakik mo. Lamo kau buek kopi lai. Emang sakilo lo jarak dari sini. Masuak dalam uleh. Tapi ka kamar, Pak. Ngantuk. Ribek bana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo, Pak. Cari sia, Pak? Ah, ado Ajo samo Ina. Tunggu sabanta yo, Pak. Ayo, Di, capek yo. Mak. Mak. Mak, ado urang mancari. Halo. Apak, Pak? Udin jo. Ah, Udin. Sok, sok, sok. Ah, iyo, tadi. Ah, apo kaba, Din? Ah, iko jo. Ado Zainab jo? Oh, Zainab. Ti! Ti! Yo, Mak. Kau panggia amak kau, Ti. Ayo, tunggu sabanta. Apo kaba, yo? Weh, kalau den nan tanyo, Din, Aden alhamdulillah sehat. Bang ado. Ah, duduak sakolah. Ko si Udin ko tibo siko, apo lah nyo bawa, yo, ah. Kecek cari kawan dia. Jadi, mereko, Jo. Dulu sabalun amak maningga, kami bapasan jo den, tolong den surek ka Zainab, ah. Surek apo? Ah, ndak tahu doh, den mantannyo ka baco. Jadi, karajo ang kini ko mantan surek, eh, Den? Patik ko yang kadang-kadang ado nang. Ko surek untuak den, untuak Zainab, ko? Untuak Zainab, Jo. Oh. Baco ko dak, ah? Sakik kalau den mambaco itu. Ti! Siti! Ah, Mak. Tolong kau baen aia, Ti. Eh, baen indak, Jo. Awak lah ka pulang, ari lah malam, ah. Awak ado banyak urusan, lah. Aia lah ka dibuekan, ang pulang. Ndak ba, ndak jadi, baen ndak usah, awak pai lah. Ha. Baen, Jo. Eh, Ti. Capek lah si Bisnet nak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oi! Mano rumah? Apo nan kau pikia? Bali HP nan kau mintak ka den, tak tantu kau aden sadang susah ekonomi kini tu. Eh, ma. Apo susah, apo susah ka aden? HP apo juo nan kau mintak lai? Kapatang kalau den balian HP baru, ah. Eh, HP tu ko nan pakecek nan lai tu ko tahun pilo urang makai ko. Eh, kan masih bisa manelpon HP tu mah, masih bisa SMS-an mah. Yo, kini ndak zaman tu lai, Pa. Urang lah main internetan, pakai WA, pakai Instagram. Ah, tapi tu doh. Bara HP kau? Kisaran mungkin paling murah 2 jutaan lah. 2 juta paling murah, 2 juta. Ya, itu murah kata tu mah. Maka dah capek mati nampak kau. Iya. Banyak anak kandak kau. Tolong ambiakan den aia. Paniang malu den mah. Payah lah dulu. Balik, balik. Ah, itu. Den cubo cari solusi lu. Kama cari pitih ko, 2 juta ko. Pitih sasayik ko kini. Gaji manarimo lah. Ah, cari. Iyo, iyo, kito tanang se lah. kau, kandak kau banyak bana. Nampak den sampaniang bikin pitih yo. Baa lai kanduangan Yati di sekolah pakai HP sadonyo, maso Yati indak? Kau pikialah saketek. Jo a kau makan, baa balanjo kau. Antah kok nyo kau ndak dimakan doh. Ah, den sisik den nyo. Den panek mancari pitih, kau tingga mintak-mintak se. Itu baa lai. Yati nak nyo katinggalan samuo kan. Nah, itu, Pak. Patang kan etek suruah minum. Nah, tu. Bukakan se surat tu. Hah? Surat tanah tu patang, Pak. Oh. Yang surek si Zainal manggilek si Udin tu. Iyo. Tu mah lai kalau itu. Tapi ndak tahu di ma lataknyo. Paling lataknyo di biliak etek tu.